nái. Galali cúru, kessú hoilé mottor nizor bouwore mara dóra cúru gorór. Ar zodi bou zodi miskin óiye de óile, ar bouwottu zodi baf nái de óile, ar uggwá dhor fai nái de óile, ma óiye nái de óile, ar ma asé goribor halot de óiye de óile, endilla mozlumor mare, endilla dukkór mare bout maiyafuainde zindigi goródde asé. Lakin, ó bái, tui zodi endilla, tuáñr bouwore zodi endilla zulum goródde óile, e zulum inor juab Allaré diya foribó. Allaye hoódde, tui zulum gorór, sáh, tui fara feliye zulum goríyere. Lakin Allaye hoódde, zulum yián aññí no farai. Allar torfóttu azab aibó de tuáñre. Yá zulum yiánor bisar duniyat fabi, yá zulum yiánor bisar hoçé fabi, meçir tole fa zabi. Kiyá? Aijja, هل ترضى لأمك؟ هل ترضى لأختك؟ Tuáñr bone gare, tuáñr cúddor bone gare zodi, tuáñr bone zodi maille, fiçile, dórile, tuáñr razi óiba né yiánor mare? Tuáñr bone giyé zodi endilla halotor mare háiyere, góliyere, góror mare, sakka nanoyere góliyere, tuáñr bonore mari nak façi dile, tuáñr bonore mari matá façi dile, tuáñr maa baf dóri gal dile, tui yiánor mare razi óiba né? Tui yiánor mare razi óiba né? La wallah, tui razi no óiba. Kiyólla tuáñr boindor tolla. Aijja tui foriyar zorfot zehón ainno, tuáñra nicá loi, endilla bóri loi, cúbu loi, Mokka Córifor zobinor mare hañsa hañsa duróte, wallah, Allar azab aibó de tuáñre. Hátta tui meçir tole gólodde, meçir tolottú Allaye toré nalai felaibó. Allaye toré basitó no dibó. Allar azab aibó de tuáñre, fura zabi goi, zabi goi. Mokka Córifor zobin, yián baladul amin, yián Allar fak zaga, yián Ibrahim Kholilullah dua goijjé de zaga, zaga yián nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam foidaic óiye de zaga, zaga yián mare Allar nobi foidaic, mouludur Rosul sallallahu alaihi wasallam, zaga yián mare nobi foida óiye de zaga, zaga yián mare añárar nobi foidaic óiye de zaga, e zaga yián mare Rosul sallallahu alaihi wasallam Kuran nazil óiye de zaga yián, Gar Hera mare foila Kuran ayat lammi de, اقرأ، اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق. Iqra, foila ayat lammi de hoçé? Gar Hera. E Jabal Tur Mokka mare, Jabal Tur mare añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam luki accíl de Mokka walattú haçibolla loradde. E zaga yián mare beci Allar nobi beci duk goijjé. E Mokka yián Allah bana añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam beca beci hainne Mokkar zobin yián Allah. E Rosul sallallahu alaihi wasallam ze wokto mare Mokkattú, Mokka walaye nala di felar Modinar uddé zargói, Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkar zobin yián Allah buli beca beci hainne. Aijja héndilla Mokkar zobinor mare, aijja héndilla Mokkar mare, tuáñra tákiyere, aijja tuáñra zohon mare goli loi, cahwat loi, tuáñra aijja zohon mare goli loi.